Jadi emulgator yang dibutuhkan itu berapa ya, Vi? Di sini kan emulgatornya 5% ya. Jadi cara ngitungnya itu 5/100 dikali dia batuk. Jadi batuk, tenggorokan aku sakit. Dia makan gorengan terus sih. Dia juga minum es terus kan? Panas dalam itu. Ya udah nih, minum adem sari aja. Ini bagus banget buat sakit tenggorokan. Bener banget, waktu itu aku minum adem sari udah agak legaan sekarang. Adem sari itu memang bagus, soalnya mengandung jeruk nipis untuk melegakan tenggorokan. Iya, setahu aku juga bagus untuk mengobati sariawan. Ini lihat aja videonya. Adem sari cingku mengandung herbal, jus alami, menyegarkan, meredakan sakit tenggorokan dan sariawan. Oh iya ya, ternyata bagus. Ini HP-nya. Adem sari cingku, vitamin C tinggi dan herbal. Adem sari cingku.